Wah, molen kecil ya. Wah, mau diisi teman-teman. Molen kecilnya diisi pasir ya. Oh, nyangkut ya. Nyangkut ya. Oh, eskavatornya dikeruk. Oke. Oh, itu truk pembawa paket ya. Truk teh ya. Oh, gitu. Oh, nggak bisa itu kan truk sampah. Nggak bisa dia. Wah, dimasukin situ. Wah, ada batunya ya teman-teman. Wah, eskavator. Keruk-keruk. Wah. Oh, ada rumputnya teman-teman. Oh, ada rumputnya teman-teman. Kita ambil lap lagi. Banget teman-teman. Oh, ada silinder. Ada eskavator kecil. Oh, itu eskavator kecil ya. Oh, dimasukin di truk pasir kecil. Oh iya teman-teman. Wah. Itu hilang kerukannya nak, kan patah. Wah, eskavatornya patah kerukannya ya. Oh iya, ada ayam. Wah, ada ayam datang, dia mau ikut main dia. Oh, kita kasih rumput.